Prenet tout ar motor kentañ evit lakaat da c'houde ar veulerenn hag ar machin da doullañ tout tout atav 'mañ hag setu er motor an dra-mañ a yoa er motor hag a yoa d'ober an dra-se hag a oa hag bremañ neuze eh ben peogwir n'eo ket dre elektrisite eo al lêrenn a zo plas ar motor. Setu al lêrenn a laka ar motor da dreiñ hag an ear a vez a zo atav evet kwa da c'houde. Ah ya met mod-se eo eñ ya ya. Te 'vije o kelediñ bezañ chomet da labour-douar mennañ eo ez an mod-se. Paneroù da vont da besketa ha tout ar re-se. Ya ya tout ha tout. Paneroù brav. Ya ya met bon da c'houde. E-touez ar pezh ar pezh a zeskez aon zo Mat dija, met da c'houde te az peus droad d'ober re ar c'hizal kwa. Ya, ya. Ya, ya, setu. Met lod a ya da c'horo gant ar bouteg ivez. Hein? Lod a ya da c'horo ar saout gant ar bouteg. Hag e chom alies neuze goude? Un istor all? E, e gortoz, er bouteg am eus bet roet da va zonton. E eo pred zo bet troet d'ober boutigi da repetarabez da saout. Hag 'moa graet e petra 'moa roet er boutog dezhañ, ar boutog dezhañ regaet tout. Emañ e moaien da lakaat dour e-barzh. N'eo ket eeun ar boutigi da reiñ petra da saour ha dezho reiñ met emañ e vije gellet lakaat dour e-barzh. Da ramas an dienn e c'halleas kwa. Ah ya, bon ma 'z eus kestionoù me soñj war kement-se Ha 'meus lavaret deoc'h e pouezen da brat da c'houlenn ket a-walc'h. N'eo ket bet war-eeun tout an traoù evel-just. Barrek out d'ober d'ober taolennoù. N'eo ket bet james ec'h ezpoziñ taolennoù ba ti-Lokreer ba stal vras. Nann. N'eo ket n'eo ket Evit al livaj eo ivez? Ya, ya. Eh, gortoz. Deomp war al livaj, peogwir ez an. En diskouezadeg a yoa e-barzh e Gwikar. Me 'zo da gas unan bennak ganin, da welet aon ivez. Ouais, koñkour tout hein, da setu da Wener, an avion pozet tout da Wener hag bon da c'houde neuze ar juri 'doa gwelet pere e oa re vrav hag tout a jeu a oa kañfarted oh là là tud barrek kwa hein hag ben me 'moa ket me n'on ket okupet kia bon chañs ebet. Mont da espoziñ touch re Kervareg-se kwa. Setu, bremañ e vez banne. Marteze daou kwa. O ket okup eo. Drol eo e aet gant unan hein. Tre daou eo an an ket setu marvailhoù forzh pegement ket celui ma eve banne celui he marvailhoù. Digor spered. Digor spered on Setu huitième, septième, cinquième, Derlandi, Quatrième, bien. Troisième, Le Goff, Jean-Pierre, Plounevel-au-Christ. Sur le podium. Oh, oh, gwir Hag am eus bet trede 'barzh e Gwikar evit al livaj. Ya, ya, ya. Er wech all, ya. Eh ben, dernier, on peut l'histoire, hein. Ya. Unan eo bet e sellet diskouezadeg mod-se ivez Hag a da da renerez hag oc'h en em okupiñ ma spontus eo la gwelet ezpoziñ traoù ken divalo-se neuze. Ha me digarezit ac'hanon renerez, an dra n'eo ket lipas eo, an dra eo melezour. An dra un tammig da istor ar melezour. Ya, met bon, ya. Dezho e-barzh e petra e Tremañ-Ezan on bet ivez. Deuet eo soñj din ivez morse morse pasin ar sul ar sadorn hag ar sul trankilik sañset ha petra ni 'oa o teskiñ deomp war al livaj a yoa da Landerne hag a doa lakaet leun a dabloioù on evel-just e-barzh e Tremouezan hag bon me aet ivez setu da Wener edomp da boziñ anezho en o flas. Hag oan aet un tamm bihan just adarre ivez kwa. Edo ket da gentañ hein, ket a-bras koulz lavaret d'an diwezhañ, en gaout fas-ha-fas da ni teskiñ din ober. Jean-Pierre, t'es venu là? Oui, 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 oh oui. Toi t'es lâche? Oui, oui, oh, moi je ramasse, moi je les sors pas de la voiture. Mais si, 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 mais t'es, hé, t'es jeune. Oui, je sais, mais il n'y a plus de place, tout est complet presque. Et je vais chercher le chevalet, à la maison pour me le tien. Oh, je dis quand même, si, si, il faut que tu l'aies. Hag espres defoù war lakaat abaoe fier oa, e oa unan skol ganti hag a la diskoueze ivez. Hag eno neuze evit echuiñ em boa er poltred une africaine ma kerez eo kwa, un demi-nu ma kerez kwa un tammig kwa. Hag ar verc'h a yoa d'ar poent-se, ar verc'h yaouank a yoa d'ar poent-se labour a Pariz hag a oa deuet da gêr hag setu da welet petra a rea he zad diaoz eo. Pas mal, pas mal ça, ya, setu. Eh, je viens de changer de tapisserie là-bas dans ma dans mes pièces là. Tu, je pouvais pas l'avoir. Moi j'ai dit, ah mais le, setu em eus bet roet ar verc'h da c'houde evel-just deuet da chom da Landerne, deuet an tablo da heul. Setu gortoz 'ta, bez da c'houlenn diganti en-dro ez po anezhañ. Setu me da gerc'hat an tablo digant ma verc'h da Landerne ha lakaat anezhañ e-barzh e Tremouezan e-kichen ar prenestr a yoa foñs a-walc'h soñj. Hag nemet o ket warnon réservé. N'eo ket din da lâret réservé a raio a-vann pe ar re-mañ emañ a yoa réservé setu gwelet eo daou ton. Eñ a paset dil a-walc'h, hi a selle, ar vaouez a selle. Ha me an div plac'h yaouank a-raok o talc'her ar stal ha mo lâret dezho me zo chom amañ bremañ e-pad an hantereur kuit er-maez tammig d'ober un tamm tro. Ha setu me a yoa e-toull ar sal tammig hag a yoa azezet 'ba ar prenestr. Azezet prenestr. Kichen an izu. Kichen ya, setu paseet ar vaouez dindan hag oa anezhi neuze chom war ar poltred. A-c'houde, c'est à vous ça, monsieur? Oui, madame. Combien? Vous ne savez pas lire. C'est écrit tout. Réservé. J'ai pas le droit. Allez, chauffeur, allez, mettez un prix. J'ai dit non, madame, je ne mettrai pas de prix. Setu ket a vras. Te fait plijout. Me soñj oa plijet da unan bennak. E se, ya, bon. Ya, ya, bon, c'est oui, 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 oui. Unan all, ha? Hein? Ober unan all. Div da re wir. Re wir. Graet em eus un all, met eo ket james kerabaouenn. Ah, ket da... Graet em eus. Ah, ya. Aon ma tav. Ah, ya. Bet farsus eo. N'eo ket naon. Ah, daout an mat. N'eo ket hag e gwenn skoude, mat, spontus eo. Mont an d'ober un all. Ya, sal. Pell war-lerc'h. An ez drôle ça, hein. Ya, ya, bon, n'eo ket diaes da gompren penaos, met bon, c'est que... N'eo ket emañ da dennañ poltredoù eo. Non, Da spered n'eo ket am N'eo ket evel amañ ma nat maread a draoù ya. Da spered n'oa ket Ket ar spered, an taol-dourn eo quoi. An taol-dourn hag ar spered. Ya, fin tammig ya, tapet tro da. Ya, ya, da gombinañ tammig. Ya, bon, setu ma 'z eus question.